Kakak, mau nanya dong. Ini apa ya? Buat apa ya? Oh, ini tuh F7070. Pernah nggak sih kamu malam-malam nih ya, pas lagi tidur tiba-tiba kedengeran suara air kloset yang nggak berhenti-berhenti? Atau pas kamu flush, airnya terus mengalir? Itu tuh di rumah aku klosetnya kayak gitu. Nah, pas banget nih, kamu mesti ganti pelampungnya. Karena itu tandanya kloset kamu pelampungnya bermasalah. Ini nih, cocok banget kamu ganti ke F7070 ini. Dia punya dual flush, jadi bisa mengatur keluaran air, mau flush kecil ataupun flush besar. Bahannya premium berkualitas. Di dalamnya kelengkapannya itu udah komplit banget. Jadi tinggal pasang deh, nggak perlu tukang. Gimana? Wah, bagus banget sih. Ini aku butuh banget. Ya. Nah, kamu wajib punya sih ini sih. Nah, kalau kamu mau, kamu bisa langsung aja cek keranjang Libya ya, atau bisa klik marketplace kita. Oke. Makasih, Kak. Iya, sama-sama.